Etu effect tu hoile tu school ja bacha khan logot effect kuri ase. Etu karne bimar laga naam tu Impetigo pyoderma koi ase. Hello viewers, ajikali major te chutu chutu school going bacha khan ke ekta skin disease bishi jun ke lagi kena thaka Mon district, specially Mon headquarter te huni ase. Etu pra aji laga video te etu bimar tu ki ase, kinaka parents khan pra bacha khan tu etu bimar napabo nimite kinaka rakhibo, aro bimar hoi kena thaka khan bi kinaka madad pabo, etu awareness khobor huni kena jabo. Moi laga video start nohua agite ajikali major te WhatsApp te etu bimar opor te voice message viral kuri kena thaka first te huni lobo. Aji, good morning. Aji yate important khobor ekta janai de ase. Etu bacha khan logot ghao ulai ase. Etu effect tu hoile tu school ja bacha khan logot effect kuri ase. Etu karne bimar laga naam tu Impetigo pyoderma koi ase. Bhoi koribole kam nai. Hoile bi ama khan koribole ekta ase, etu tu sapha thakibo lage. Hodai hat dhulabo lage. Bacha khan laga nail tu, nokhun tu bhal ke katibi. Aro pani check kuribi koi ase. Etu bimar tu pani para ahi ase, suspect kuri ase. Etu karne medical team para dawai debo, ointment debo. Etu karne hospital te contact kuribi, or nohoile Red Cross Society logot contact kuribi. Yate Red Cross laga number 7629867355. 7629867355. Thank you. Voice message te ki koi ase, sob manu pra huni thakibo koi kena akha ase. Etia mohan sob pra etu bimar laga naam tu ki ase, mohan sob pra jani jabo. Bimar laga naam tu hoile Impetigo ase. Aro etu bimar tu skin contact kurise koile phat phat spread kuribole disease ekta ase. Second te etu bimar laga symptom janibo. Main symptom tu hoile nak aro muk nohoile hat theng te ghao olabo. Etu bichi te ek hapta nisna thaki kena ghao tu burst hoi kena honey colored tan skin form hobole ase. Third te treatment tu kinaka kuribo? WhatsApp laga voice message te koa nisna, doctors khan osor te visit kuri kena problem tu share kuribi. Nohoile WhatsApp te koa Red Cross Society laga number bi koi kena ase, tahan ke call kuri kena madad bi mangibo pare. Etu pra, specially parents khan pra doctors khan osor te visit kuri kena ki kuribole ase tahan ke hudibi, tahan pra bhal pra koi dibo ki dawai lagabo lagibo, nohoile ki dawai khabo lagibo, tahan pra bhal pra koi dibo. As a parents, mohan laga duty tu hoile bimar hoi kena thaka khan, niju bacha khan loi jai kena doctors khan ke visit kurile bishi bhal hobo koi kena etu bi janai di ase. Fourth te, etu bimar tu ki pra lage, etu mohan janibo lage. Huna hisab te etu bimar tu hoile letra pani pra lagi ase koi kena huni ase. Ajikali pani bishi giri ase, etu pra pani tu bishi letra hoi kena ase. To etu letra pani pra kusu kura time te bacha khan ke etu lagi jai. Etu pra parents khan pra bacha khan ke andas te pani bi dhuribole nadibo lage. Aro etu bimar laga main cause tu bacteria ase. Etia fifth te mohan sob pra hunibole enaka koi ase ki etu bimar nohobo nimite, nohoile etu bimar nalagibo nimite parents khan mohan pra niju bacha khan tu kinaka rakhibo, kinaka prevent kuribo, etu huni kena jabo. Number one te cleanliness maintain kuribo lage, etu sabse dangor ase. Bacha khan tu hoile hodai saf safai tu rakhibo lage. Number two te bimar hoi kena thaka bacha khan logote skin contact nokuribo lage. It doesn't mean that bimar manu khan ke khin lagi kena thakibo koa nohoi. Hoile bi para tak tu hoile bimar hua time te ekjon ekjon ke enaka skin contact tu nokurile bhal. Number three te bimar hoi kena thaka bacha khan bi ekbar nimite isolate kurina rakhibo lage. Specially parents khan pra niju bacha bimar hoise koile toh morom pra ekbar nimite isolate kurina rakhibi. Tai ke khin lagi ase, nohoile tai ke kiba stigmatize kura nohoi, hoile bi enaka ekjon ekjon ke spread nohobo nimite niju bacha khan kuntu bimar hoise, tai khan toh dusra bacha khan logote milibole nadi kena ekbar nimite isolate kurina rakhibo lage. Etia number 4 te, jodi bimar hoise koile toh medication lobo lage. Etu tu sabse important ase. By chance pra niju laga bacha toh etu skin disease pra lagise koile, moikhan sob pra medication tu lobo lage. So viewers, especially parents khan, moikhan sob aware hobole koi di ase, bhoi khabole nalage. Etu tu ekdam common disease ekta ase. Moikhan sob hi tu thik thakise koile, aro moi pra koi dia preventive measures khan thik cholai kena thakise koile tu bimar lagibole bi iman chance nai. Hoile bi moikhan aware hoi kena thaka nai koile tu nalagibole jaga te bi lagibole ase. Etu pra moikhan sob aware hobole etu koi di ase. Aro kunuba institutions khan tu niju school bacha khan bimar hua pra close down kuri kena thaka bi huni ase. To agete koa nisna panic hobo nalage, instead preventive measures khan cholai kena thakibo lage. Bimar hoise koile bi bhoi nakhabi, locally ki medicines khan available ase, nohoile doctors khan osor te jai kena apna laga problem tu share kuri kena medication tu lobo lage. Medication loise koile tu etu bimar tu hoile 48 hours majot hi bhal hobole shuru hobo koi ase. Hoile bi medication loa nai koile tu even ek hapta bi jabole chance ase. Etu pra parents khan moikhan laga responsible ase. Niju bacha khan bimar hoise koile tu doctors khan osor te jai kena bacha khan tu dekhabole etu koi di ase. Kile koile moikhan pra etu nisna responsibilities loa nai koile tu niju bacha nohoi kena dusra bacha khan bi kuntu bimar nohoi kena thaka khan bi bimar hobole ase. Etia koa nisna etu disease tu hoile ekdam ekjon ekjon ke spread kuribole para bimar ekta ase. To moikhan sob pra aware hoi kena thakibole aji laga video pra. Ajikali majote, especially Mon town te bacha khan ke ghao ekta olai kena bimar hua. Aro etu bimar laga naam tu hoile impetigo ase. To etu bimar pra moikhan sob pra niju bacha khan tu kinaka bachai kena rakhibo. Aro bimar hoi kena thakile bi bhoi nakhabi, instead moikhan sob pra moikhan laga responsibilities tu jani kena doctors khan osor te visit kuri kena medication tu lobole aji laga video pra viewers khan apna khan sob ke etu laga bimar opor te awareness khobor enaka janai di ase. Thank you everyone for watching my video.